भाई किम जोंग भाई, मेरा हाथ मत छोड़ना प्लीज यार, मुझे मरने से बहुत डर लगता है। अरे धीरे से भाई, नहीं छोड़ूंगा। अरे आओ, इस दुनिया में पापी पाप कर लो और वीडियो शेयर कर देना। एक पापी खत्म हो गया दुनिया से। North Korea zasé Amerikare hotó dómok diyé tuáñra hoi faro na. Aijjar hóborgán zasé beci zoruri, 2026. Aijjar hóborgán beci zoruri. Zibá North Korear zibá raza asé, Prime Minister Kim Jong Un asé, ibá zasé United States ore beci bodda dómok ekkán diyé. Hondilla dómok diyé buli hoilé, ossó zodi tuáñra zodi Iranor uore nuclear maijjó de óile, 28 góntar bútore tuáñra zodi nuclear maijjó de óile, añára zasé 2 minitor bútore tuáñrar Tel Aviv de Washington, Israelor Tel Aviv de Washington ore ekkuare fana gorí dim, ekkuare tobahi gorí di felim buli hoiyóre North Korear raza zibá Kim Jong Un asé ibá yián declare gorí diyé social mediar muúntu. Yián zasé bodda dómok. Ossó zodi United States e Iranor mazé nuclear hámela goijjé de óile, North Korear raza Kim Jong Un ye nize baze hoódde, aññí yó 2 minitor bútore tuáñrar uore hámela gorim. Israelor ziyán Tel Aviv asé, ennán de Washingtonor mazé hámela goijjum héen hoór. Arekkán hóbor óilde, Ronaldo zibá asé, Ronaldo ibá zasé hámica musolmanor uzu tane de tuáñra hoi faro. E Ronaldo ye zasé Iranolla zasé US dollar 1 million, US dollar 1 million zasé Red Crescent or mazé ki goijjé, support goijjé. Red Crescent e híba support goríbo de hoçé Iranolla. Iranolla buli 1 million US dollar diyé buli hoódde. Ibá Cristiano Ronaldo asé de, ibá. Zibá Pakistanor raza asé, ibá de ceasefire olla buli uggwá negotiation goijjé de hoi faro, ceasefire goríbolla. Eçe Iranor embassy hodún hoçé giyé, Pakistanor mazé giyé, Pakistanor mazé ziyán Islamabad asé, Islamabador mazé Iranor delegation hodún héçe giyé. Tuáñra beggúne hoi faro, Israelor raza zibá Netanyahu asé, Benjamin Netanyahu, íte hoódde añára ceasefire goijjí, ceasefire goijjí de kintu Lebananolla no, Lebanon héçe goilla nái. Irane hoódde añára héndilla óile ceasefire no sai. Toi Pakistanor raza zibá Shehbaz Sharif asé, ibá hoódde ceasefire goijjí de ibár mazé Lebanon goilla asé, héen hoór. Toi zibá Israelor raza Benjamin Netanyahu asé, íte ódode Lebanonor mazé hámela goijjé, ódode aijja binna cukkubar din goijjé de hámela, bodda hámela goijjé. Ódode Lebanonottu Israelor mazé hámela goijjé. Aijjó ende ceasefire óiye, héen goijjé de aijjó ceasefire hoçé hoiyé de no fari, aijjó hámela gorát asé. Ar uggwá Iranor zibá president Masoud Pezeshkian asé, Pezeshkian, ibá ye zasé officially announcement gorí dedde, añára zasé honó ottór mazé iri no diyum ekela gorí Lebanon hoóde híyanore. Lebanon hoóde híyane añárar fúañti sáñt diyé, añára yó tarar fúañti sáñt diyum, añára honó ottór mazé Lebanonore alada sira gorí iri no diyum. Añáralla ceasefire ódde óile Lebanonlla yó ódde ceasefire uwá foribó héen hoór. Arekkán beci taajub fa, taajub fa hotá soóne, video di, video yián mane só, zibá Iranor president ódde Masoud Pezeshkian zibá asé, ibá zasé direct public place or mazé zaiyóre, mane public añçe de rastar mazé zaiyóre, añçe de honó guard sára. Beci yián duniyadariye saiyóre beci amma hoói. Iranor zibá hon new supreme leader zibá Mojtaba Khamenei uiththé, ibá ek hotá binna post diyé de hondilla buli hoilé, añárattu hoi no fari, añárattu missile hodún asé de, añárattu átiyar, missile, ze honó sóru saman añárattu hodún asé de, yián añárattu hoi no fari. Kintu añára zodi aijja lóti gona start diyum hoilé, muúntu 2 bosór ódde añára goni fúrai no farim, añárattu missile hodún asé de yián gonto sai. Héen hoiyóre in social media mazé beci forot or sáñte hoiyé. Aijjar update óilde dur. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó mar zati báiyain ókkol? Onora beggún bála asó né? Onoralla buli abar de asé, Iran adde Amerika zibá Pakistanor mazé boithók boito giyé, 14 wán corot loiyóre de asé, lorai bondo goijjé 14 dinolla. Toi iín hoddúr soledde aziya boithókor mazé éçe giyé dé. Toi iínor babote onoráre hoiyúm. Ar de asé héçe sáte hone hone giyé dé. Ar de asé, zibá éçe boithók boibó, íbar de asé Pakistanor torfóttu bicí gurutto der, Pakistan ekkán ham gorér, yíanor de asé zeéne milai fare híyan tará kucíc gorér, ar bicí security ókkol diyé. Pakistanor Rawalpindi hoóde yíanor mazé boithók boibó, aziya giyé. Ar de asé Amerika zibá 28 tarikká Iranoré last time dil, hédin de asé Iranoré maribálla hoi, TL-92 bomaru biman loi de asé, still zibá de asé B-2 bomber asé, iín loi de asé, boro boro missile loi 70 ton foijjonto ekkáne nite fare de héilla plane loi bóle Iranor uottú gil de héilla uggúa video Amerikaye deháilo. Aró de asé Amerikar tulonai Iran ekkán de asé beci ekkán komzur dec héen hoó duniyai eriya. Toi héilla ekkán dece Amerikare hoçaiye de yián de asé duniyai itihásor mazé beci, beci dhoóñr hotá enkor. Aró de asé, Middle East or mazé ziín Amerikar gáñthi ókkol asé, iínoré sáf gorí dóngco gorí félaiye de, iín hoddúr kaijjokor asé de, iínor babote onoráre hoiyúm. Te aziya 10 tarík, 4 mac, 2026, te mor murubbi ókkole sai fariba niki share gorí diba, onor hañsé ekká onuród táibo. Ar de asé mor Facebook follow gorí rakíba, mui uggwá Sadek Hosen 270 YouTube channel kúillám. One de asé more support goró de ói tákile, héçe hóbor fúnte mone hoilé Hinduye fúni fariba. Onora subscribe gorí rakíle fottí hóbor time ore faiba, incállah. Toi onora to zano, Pakistane de asé mazóttu tíyaiyóre Amerikare de Iranore bonai dibálla, loráigan bon goríbálla kucíc goré de. Kintu Pakistane goré de héddur laikká manúic no, duniyaye hoó de ehón buzí faijjé duniyaye. Toi kintu Amerikaye ottú Iranore kúb bokasoka goijjé, kúb mari félaiyé, kúb dómki diyé, larái lamiyóre de asé, cóorór dór dóijje fán Amerika héinla bazi giyói. Te ehón súriyo no farer, hítar decót hoó de ki Amerikar Donald Trump ore hamot félaibálla montiri ókkol beci beci bút goríbálla kucíc goijjé. Kiyólla Iranore dhoilla bodhoilla nuclear maribálla hómki der de yíanolla. Ar de asé Amerikar larái no, Israilor laráir mazé Amerika zam mari de asé kuthi kuthi dollar tiya céc gorí félaiye, bajet uddá fúrai félaiye, malamal gudam céc ói giyé Amerikar átiyaror gudam. Te héinla gorí baade yó zodi nain gorí zede no deké duniyaye, hoó de ki Amerika zettún cún hái giyói, Amerika ekkán uddá ítara ziyán mon cále lammele ekkán uddá furan gorí no fari, Iranottú háli áte afoijjé de foijjé, beggún jahannamor gañrat diya afoijjé tarattú. Toi híanolla buli Donald Trump e ottú boker bútore Pakistanore einla saf diyé de, Amerika mone gorér de ki Pakistanor mazé añár gáñthi nai, ar de asé Pakistane sailé Irane manibó. Héen hoi bútore bútore Pakistanore beci saf diyóre de asé larái yián bon goríbálla Donald Trump e bútore ottú de asé boke Iranore, bútore de asé uitare nise. Tui ekká sa, tui ekká sa, héen goitte goitte lastik 10cán córot diyé de yián loi de asé Donald Trump e manibó hoiyóre larái bon gorí félailé. Toi yíanolla cúkkurbar thaim diyé Iranottú yó, toi Amerikattú yó. Toi Irane 10cán córot diyé de héçe Lebanon Amerika zettó mani giyói, 10cán córot loi de mani giyói, Israilottú hotá yián no háre. Kiyólla Israil félai de, larái bon no gorí, hotát gorí bafore rakí, larái goijjé de Lebanon aró mara bái, de asé aró komzur gorí de asé. Toi ite nize komzur ói zargói, Amerika ehón zaile motto duniyattú cóhid gorí felon, ar de asé 3000 5000 de dheñra gorí felai. Toi yián duniyai beggúne de asé Israiloré beci hotá ókkol hoór, Australia óite, Spain óite beggúne. Héçe Indonesia yó aziya Australiar Israilor prodhanmontri yó de asé Iranor fokke gaiyóre Lebanonor e larái yián bon goríbálla hámaka giya tara de asé hoiyé. Ar de asé Iurópor nouwan dece ekku sáte Israilor ninda zanaiyóre Israilore hóraf buli hoiyóre de asé, Lebanonor larái yián hámaka hámaka bon goríbálla hoiyóre hítara hoiyé. Spaine to hoóat asé. Toi de asé en thaimor mazé, are zibá boithók boiccé íba aziya boithók no óiyo. Kiyólla tara beci badabadi óiye Lebanonor híyanolla buli, Irane direct boithók no boiyóre dáibolla sar. Toi Pakistane beci request gorónor zoriya aidda ailla sórasori tara dini dhái cónibare boithók boibo buli. Te aziya boithók no óiyo. Cónibare boithók boibo de héçe de asé, Irane hoór de ki, Iranor president e hoór de ki, direct añára, Lebanonor larái ibá zodi bon no goré, larái, Lebanonor hámela bon no goillé, añára larái mazé bondó no zaiyum, ar cúru gorí felaiyum. Te Amerikaye ulda hoór de ki, hóde Irane hóde Hormuz funalire furafuri kúli no de. Híyan obizug gorér. Irane obizug gorér de, Israile hóde cúrut tulutti Lebanonot hámela gora cúru goijjé, ar de asé añár decót aái drone ókkol goré, kúli diyé, drone félai diyé Irane. Hóde añí no maniyum. Toi drone mazé Israilor uore hámela gorí de félai, yián biccác nai. Te añárattú bana onlos sibi don. Hé duror mazé soli zaibo Israilor uore misail. Te héinla hoiyóre boki de félaiye. Ar de asé Irane Hormuz funali kúli no dibo yó, no dibo hoiyé. Te 10cán córot diyé de híin de asé Amerikaye hoódde beci kothin óiye. Kiyólla hoilé Amerikar fous ziín Middle East or mazé dui dui óre tel ókkol Musolman decóttu hár fous sáf gorí niza gorí boiyé de yián ekkán. Ar de asé Hormuz funali ziyán asé yiánor mazé Amerikaye hoódde ki test loi no faribi. Irane hoódde añí furafuri test loiyum, yián de asé añár adalotor mozin kanunor mazé tuli félaiye, añí kanuni boikor mazé. Te onora oinno mikká sai fariba, onora de asé, onoralla buli mehnot gorí hóbor goinnóm, onora de asé murubbi ókkole sai fariban, share gorí diba. Te aziyar hóbor eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.